Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul, ameẓyan ameqqran ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi yid-wen, i wakken ara nesmeḥses s tdukli i tira iqedsen yellan d awal n Sidi Ṛebbi, nuḥwaǧ, nuḥwaǧ awal-is, i wakken ara nesṭerḥeb s-is ɣer wulawen-nneɣ, imi s wawal-is i nezmer ad nidir, i nezmer ad neddu, wa nissin lebɣi-ines, ayen yettraǧu si mkul yiwen deg-neɣ. Ihi, anṣuf yes-wen irkul ay atmaten ay yessetma. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛli, i d-yettasen, yellan d amekdi n tedwilin-agi n wawal n tudert. Ad d-iniɣ azul, anṣuf yes-k a gma. Azul a Dda Yidir, tanemmirt tameqqrant. Akka nuɣ tannumi, nuɣal tura tesdukkel-aɣ tedwilin-agi kat, nehder-d aṭas ɣef tɣawsiwin ilaqen ad tent-nissin, nessefham-d akka s wayen i ɣ-d-yefka tezmert n Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-id-nessefhem s wannuz, nṭalab Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ-is i wakken ad aɣ-iɛawen, daɣen ad nessefhem lumuṛ nniḍen. Nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Yidir, tameslayt-ik neɣ tameslayt-inu ahat neqqar-d tikwal aṭas n leḥwayeǧ, nebɣa kan ad d-nini i watmaten d tiyessetmatin i d-yettwalin tidwilin-agi, ad aɣ-semḥen ma yella kra i d-nenna, yeɛni ur ilaq ara, neɣ d awal yesɛan lmeɛna nniḍen di tuddar nniḍen. Nebɣa kan ad d-nini ul-nneɣ yeṣfa, nebɣa kan ad nefk afud i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yers s tmusni-nnes, i wakken ad nwali dɣa tamusni-agi n Sidi Ṛebbi tettawi-d tasayt n yemdanen ar Sidi Ṛebbi, i wakken, akken i s-qqaren, amdan ad yeɛqel bab-is. Nekni, taẓallit-nneɣ, mer ufan atmaten-nneɣ, tudrin-nneɣ, tamurt-nneɣ, agdud-nneɣ, ad yissin lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nɛac ddaw leɛnaya-s, i wakken dɣa ad nẓer yiwen wass anda ad tali-d tafat ɣef tmurt-nneɣ, ɣef Tmazɣa merra, akk ɣef watmaten akk tiyessetmatin, akked tmezgida iḥemmel Sidi Ṛebbi, i d-yefka Ṛebbi d tamceggɛt i wakken ad tawi lexbar n lxir. Amin, amin. Tanemmirt a gma Ɛli. I uqbel ad nqerreb ɣer zdat, bɣiɣ, yeɛni, nsali yiwet tẓallit ɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad nedɛu akken ara ibarek tidwilin-agi, u ad ibarek awal-is, imi smeḥsisen imsefliden, imi smeḥsisen nekni dagi daɣen. Ya Baba Ṛebbi, aql-aɣ nusa-d ɣer zdat-ik ass-agi, i wakken ara neldi adlis n Tira Iqedsen yellan d awal-ik, d awal yeddren, nebɣa ad t-nbeccer s uɛawen n Ṛṛuḥ Lqudus. Tanemmirt ɣef imeslayen i tettarraḍ deg imawen-nneɣ. Nebɣa ad k-nessuter i wakken ad ɣ-d-tefkeḍ imeslayen ilaqen s uɛawen n Ṛṛuḥ Lqudus. Bɣiɣ ad k-rreɣ gma Arezqi, Ḥamid d watmaten akk ixeddmen yid-neɣ i wakken ad sen-tefkeḍ daɣen tamusni d leɛqel ilaqen, u ad tiliḍ, ad terseḍ afus-ik fell-asen, ɣef twacult Urezqi, i wakken ad ten-tbarkeḍ anda llan, u ad tbarkeḍ akk atmaten i ɣ-yettaken afus di lxedma-agi n tedwilin n wawal n tudert. Ad d-iniɣ, d lbaraka mi ara d-mlilen watmaten, d lbaraka, d lferḥ, d talwit i yellan gar-aneɣ, leḥmala, leḥmala i terriḍ deg ulawen a Sidna Ɛisa, i nebɣa ad nbeccer di tedwilin-agi, i nebɣa ad nesbeggen i wid i d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Ya Baba Ṛebbi, dɛuɣ s yisem n Mmi-k ɛzizen, wakken ad tbarkeḍ wid i d-yettaken tameẓẓuɣt i wawal-ik, wid i d-yesmeḥsisen, wid i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert. Barek deg-sen, barek si twaculin-nsen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Tadwilt-agi ara nqeddem ass-agi, bɣiɣ ad k-id-smektiɣ, u ad k-d-iniɣ d acu ad nehder, nehder ɣef win ɛnan lwaǧeb d wayen imi qqaren lqanun. Tusemma nehder-d ɣef win ɛnan leḥmala, ɣef unelmad n Sidna Ɛisa, amek ilaq ad yili di tudert-is, di tudert n tekdit-is d Lmasiḥ. D acu, mačči mkul wa yexdem ayen i yebɣa ad t-yexdem. Tusemma yella lqanun ilaq ad yeḍfer yiwen s leḥmala, zemreɣ ad d-iniɣ s tiɣin n wawal, imi Sidi Ṛebbi mačči, zemreɣ ad d-iniɣ d amdan ixeddmen akken kan yebɣa, lameɛna Ṛebbi ɣur-s tamusni i d-tusa, yella d lɛinṣer n tudert, netta imi ad d-yini kra armi ilaq i umdan. Bɣiɣ ad k-fkeɣ asteqsi a gma Ɛli, wakken ad d-tiniḍ, yeɛni, amek i tettxemmimeḍ kečči, acu i tfehmeḍ, yeɛni, di tudert-ik ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi n lwaǧeb akked lqanun, amek i tettwaliḍ ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi? Tamsalt-agi n lqanun, Dda Yidir, aṭas balak ahat ur ḥemmlen ara awal-agi n lqanun, axaṭer lqanun yusa-yasen-d am akken d azaglu. Wama lqanun, yeɛni, ɣef leḥsab, yeɛni, la définition-is, neɣ ɣef leḥsab akken i t-id-sfehmen, lqanun d ayen yettɛawanen amdan i wakken ad yelḥu ɣef leḥsab, yeɛni, deg ubrid ur yetteffɣen ara abrid. Widak ileḥḥun mebla lqanun teffɣen abrid, tugma qqaren yexreb neɣ lumuṛ-agi kat n lqanun gezmen neɣ ttwarẓen. Ɣef annect-agi, s tefransist neqqar-as lɛebd anarchique, d win ur ileḥḥun ara di lqanun. Zemreɣ ad k-d-iniɣ daɣen, win yessnen d acu lmeɛna n lqanun, yeẓra d winna i, yeɛni, yettqadar, yettḥarab ɣef lqanun, axaṭer lqanun yettɛawan i wakken ad nleḥḥu ɣef leḥsab, yeɛni, n ubrid-nni. Nekkini bɣiɣ ad d-metleɣ, neɣ ad d-fkeɣ amedya, yeɛni, akken ttwaliɣ lqanun iṣeḥḥa, yesɛa lsas, yesɛa azal. Lḥaǧa ur nesɛi ara lqanun, tezmer ad teɣli, ad texreb, ad tenger. Zemreɣ ad k-d-iniɣ tura, ddunit merra, ma twali ɣer ddunit merra, amek i d-ixleq Rebbi, yefka-d ddunit, yefka-d idurar, yefka-d igenwan, yefka-d aggur, yefka-d itran, yefka-d lqaɛa. Rebbi yebna-tt akka i tt-yexdem, yebna-tt s lqanun. Kullec yesɛa lqanun-is, ileḥḥu s lweqt-is, ileḥḥu di lweqt, ileḥḥu daɣen di littseɛ, yefka-yas littseɛ-nni kat anda ur tettḥerrik ara lqaɛa nnig littseɛ nniḍen, neɣ ixdem-as tilas di lweqt, ixdem-as tilas di littseɛ. Daɣen, lukan ad nẓer amek Rebbi i sen-yefka kul lqanun-agi akken tleḥḥu tdewwer ddunit, lukan ad as-yexreb lqanun-is, yeɛni tamurt, ddunit, ad teffeɣ abrid, ad tleḥḥu akken nniḍen, neɣ iṭij ur d-icerreq ara, neɣ aggur ur yettili ara, neɣ itran ur ttilin ara, ahat les positions, neɣ anda llan yitran yakkit, ad twaliḍ lqaɛa terwel nniḍen, donc ur tettɣimi ara, kullec yebna, yebna-t Sidi Rebbi s lqanun i wakken ad d-yeglu s, amek s-qqaren, un contexte, ad d-yefk taswiɛt, ad d-yefk tagnit anda amdan ad iɛac. C'est ça la vie. Yeɛni tudert, yexdem-d akk Rebbi lqanun-agi kat i wakken amdan ad yesɛu tudert, ad yeqqim di laman. Tura, ma lukan, yeɛni, Rebbi yexreb di tmusni-nnes, neɣ yili anarchique di tmusni-nnes, ad twaliḍ amdan ur yezmir ad iɛac, ur yezmir ad yesɛu tudert. Lqanun-agi kat d aɛawen i umdan awakken ad yesɛu tudert. Tura twaliḍ lqaɛa tesɛa, amek s-qqaren, lqanun n ṭṭaqa-nnes, la physique, neɣ lqanun n la chimie-nnes, neɣ lqanun i s-d-iḍewren urkelli f la pression urkelli, i wakken dɣa kullec ileḥḥu i wakken amdan ur ṭṭerḍiqen ara imeẓẓuɣen-is, neɣ ur yettferfir ara igenni. Aṭas n leḥwayeǧ, mačči ur d-nettmeslay ara di ṭṭib, ma d wagi d lqanun i d-yefka Sidi Rebbi. Lɛebd ixleq-it-id Rebbi ɣef leḥsab n ṣṣifa n Sidi Rebbi, mačči kan deg wudem-is, lameɛna deg leqdic-is. Lɛebd, il est devenu un peu créateur. Ixeddem-d aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, yuɣal c'est un scientifique, yessen lqanun n ddunit, yessen lqanun amek leḥḥunt, yesseqdac akk lqanun-agi kat, i wakken ad yettɛawan. Wa ma d ṭṭebbat ssexdamen akka lqanun n la chimique, i wakken ad fken ddwawi, akkit, i wakken ad ilin d ayen ara isehlen tamɛict i umdan. Tura ma teẓriḍ yiwen, c'est un physicien, ixdem lḥaǧa, iṣneɛ-d, akken s-qqaren, ixdem lḥaǧa, les scientifiques neɣ les physiciens xedmen-d leḥwayeǧ i wakken ad sehlent lumuṛ n ddunit, ad sehlent lumuṛ imdanen, i wakken ad ɛacen di lehna, di telwit. Ɣef annect-agi, lqanun, daɣen nezmer ad t-id-nefk deg ubrid, yeɛni lɛebd iselḥayen ṭumubil neɣ takeṛṛust, ṭumubil s tefransist, takeṛṛust, c'est une carrosse s tefransist, kif kif. Alors, ma ixerb yiwen leɛqel-is, déjà, ad tafeḍ yesker, neɣ ad tafeḍ ur yesɛi ara leɛqel, ad yexreb, donc ad yeglu, donc ad truḥ tudert-is. Donc, ma yexreb-as lameṛ-nni kat, lqanun-nni kat, yezmer ad yeglu s lmut. Ɣef annect-agi, lqanun-nni kat yessahel i umdan i wakken ad yelḥu, i wakken ad iɛac, i wakken ad tili tudert. Tanemmirt a gma Ɛli, s tidet, Sidi Rebbi, lecɣal-is ɛzizit, ur yexdim kra, yeɛni, di nnṣaf yeǧǧa-t. Nwala mital di zzman aqdim, mital asmi ttɛicen seddaw ccariɛa n Musa i d-yefka i Musa, isbedd, yefka-d lqanunat-is, yella lqanun, amek ilaq ad yexdem umdan. Nwala Lqanunat-nni n zzman aqdim, n ccariɛa, nwala belli amdan yella fell-as d azaglu aẓayan. Ulac win izemren ad ikemmel ccariɛa-nni 100 ɣef 100. Anagar Sidna Ɛisa ur yezmir ad s-d-yekkes yiwen acemma. Lqanunat yesbedd Sidi Ṛebbi llan d tilas, d tilist, tusemma i wakken ara d-yettmektay anda ilaq ad yeḥbes, ansi ilaq ad yekk. Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ di leɛmurt ur iḥettem i umdan. Ixleq-it di tilelli, d ṛṛeḥma-s. Ṛebbi, tusemma, netta zemreɣ ad d-iniɣ yexdem lwaǧeb-is. Ayen ilaqen ad t-yexdem, ixdem-it. Amek ara nefhem yagi? Ṛebbi yefka-d lqanun i umdan, yemla-as-d iberdan-is. Yemla-as-d, mital akken yura, yenna-yak, yerra sin iberdan zdat umdan, zdat amdan, llan sin iberdan. Ṛebbi yessken-as-d anda yessufuɣ ubrid-agi, anda yessufuɣ ubrid-agi. Yella yiwen ubrid yessufuɣen ɣer tudert, yella yiwen ɣer nnger. Acu i s-yenna umdan? Ini-as, xtir abrid n tudert i wakken ara tidireḍ. Ṛebbi yebɣa ad nidir di talwit, yebɣa ad d-yesmir ṛṛeḥma-s ɣef umdan, ama zik, ama ass-a. Lameɛna, a gma Ɛli, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Ṛebbi ur yettḥettim yiwen, ur iḥerres yiwen. Win iḥerrsen, d cciṭan i iḥerrsen amdan. Yesfalay-it, yettdemmir-it ɣer lexṣara, i wakken ad s-ixdem ssnasel, ad t-yerr d akli, d akli-ines. Tusemma cciṭan yettarra imdanen d aklan-is, d akli n ddnub i yettuɣal umdan berra i Sidi Ṛebbi. Mi ara yekcem, mi ara yili yiwen di lqanun, deg wayen yesbedd Sidi Ṛebbi, ayen yettraǧu deg-s, mi ara yettkemmil yiwen lebɣi n Sidi Ṛebbi, yettaf talwit, yettaf ṛṛeḥma-s, yettili, zemreɣ ad d-iniɣ, seg umkan-is. Kra n ubrid i deg ara yeffeɣ yiwen i lqanun n Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ma yella, am tixsi-nni ara yeffɣen akken si tqeḍɛit ad truḥ iman-is. Yella lxuf aṭas fell-as. Tehmel. Tezmer uccen ad tt-ixerdef akkagi. Nekni daɣen isbedd-aɣ mačči wakken ara ɣ-iḥettem neɣ kra akkagi, axaṭer iḥemmel-aɣ. Nehder-d ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi. Iḥemmel-aɣ aṭas. Zemreɣ ad d-iniɣ, leḥmala-s tugar kulci. Mačči d ayen i nezmer ad tt-id-nessefhem dagi, xaṭer meqqret aṭas. Neẓra leḥmala-s, isbeggen-itt-id ɛinani deg Sidna Ɛisa asmi i d-yusa. Isbeggen-d leḥmala n Sidi Ṛebbi amek tella ɣef umdan. Yebɣa ad yesmir leḥmala-agi, lbarakat-is, ṛṛeḥma-s ɣef umdan, yettraǧu seg umdan ad d-yas ɣer ɣur-s. Nwala deg mital ma nmuqel ayen yuran di Matta, di Linǧil n Matta, ixef wis 10, nwala belli yenna-d, yeɛni, nẓer leḥmala n Sidi Ṛebbi acḥal meqqret, yenna-d ula d inẓaden uqerruy-nwen ttwaḥesben merra. Ihi ur ttagadet ara, tesɛam azal akter n waṭas iẓiwcen. Kra n win ara iṣeḍḥin s yisem-iw zdat imdanen, ula d nekk ad ṣeḍḥiɣ yis zdat Baba yellan deg igenwan. Kra n win ara inekkren zdat imdanen, ad t-nekkreɣ ula d nekk zdat Baba yellan deg igenwan. Dagi, si Matta, ixef wis 10, taseddart tis 30. Nwala dagi, smeḥt-iyi, ɣef win ɛnan lqanun, lqanun yeɛni yellan ɣef unelmad n Sidna Ɛisa. Nwala dagi, yenna-d yeɛni belli ur ttagadet ara, ur ttagadet ara, aql-in yid-wen. Yenna-d ula d inẓaden, ẓriɣ ara ma yella yezmer yiwen deg-neɣ ad iḥseb acḥal inẓaden i yellan deg uqerruy n bnadem, aṭas, mačči d ayen ara yessefru yiwen leḥsab. Sidi Ṛebbi yenna-d dagi belli ula d inẓaden n uqerruy-nwen, ssneɣ-ten, ḥesbeɣ-ten, ẓriɣ yiwen yiwen. Yiwen ur iɣelli ara mebla ma yebɣa Sidi Ṛebbi akkagi. Ɣef wakka i d-yenna tesɛam azal akter iẓiwcen. Axi iẓiwcen d acu i yettɛicen? Ifrax igenni. Ur meggren, ur zerrɛen, ur sɛin ikufa, ur sɛin. Ṛebbi yettɛeggic-iten, yettak-asen lqut-nsen, yettak-asen aman-nsen, ur sɛin aɣbel, ur sɛin kra n ugzum akkagi. Yebɣa wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad d-issefhem amdan acḥal i t-yenfeɛ i wakken ara yettkel ɣef Sidi Ṛebbi-ines. Iḥemmel-it, ur yesɛi d acu ara yagad. D acu daɣen ɣef win ɛnan lwaǧeb, d lqanun ayen yebɣa ad t-id-kemmleɣ dagi, ɣef wayen i d-nesla dagi yura, yenna-d win ara yesseḍḥin s yis-i, s yisem-iw, s yis-i, zdat yimdanen, ulamma d nekk ad ṣeḍḥiɣ s yis zdat Baba. Yenna-d win ara yi-nekkren zdat yimdanen, ulamma d nekk ad t-nekkreɣ zdat Baba deg yigenwan. Ayagi zemreɣ ad d-iniɣ d lqanun, d lwaǧeb unelmad, ur ilaq ara ad iṣeḍḥi. Ass-agi, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura, llant kra n tmura yuɛer. Tusemma aɛdaw, kerhen imasiḥiyen, kerhen timezgida. Kkaten amek ara tt-ɣeḍlen, kkaten amek ara ɣeḍlen wid yumnen s Ɛisa Lmasiḥ. D acu dagi, zemreɣ ad d-iniɣ imeslayen-agi, ayen yuran dagi, d ayen ara yefken ifadden, tazmert i unelmad n Sidna Ɛisa, i wakken ur ilaq ara ad iṣeḍḥi, ur ilaq ara ad yagad amdan, ur ilaq ara ad yenker liman-is neɣ Sidna Ɛisa, ittefk ad yerr cchada. Anelmad n Sidna Ɛisa, ur nettarra ara cchada, ur nettak ara tanagit-is, ara yettṣeḍḥin, ur yezmir ara ad yili anelmad n Sidna Ɛisa. Nekkni d lwaǧeb fell-aɣ i wakken ara nerr cchada ɣef liman-nneɣ, amek i numen, amek i aɣ-isellek Sidna Ɛisa, amek i aɣ-d-ifka lbaraka-is, amek i ixeddem lxir, amek yella d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Ad k-ǧǧeɣ asiweḍ i wakken ad d-tiniḍ kra imeslayen ɣef win ɛnan taṣeddart-agi mi d-neɣra. Sidna Ɛisa yenna-d akka, dɣa inelmaden-is ara yesteɛṛfen yis, ma yella dɣa d tidet, di teswiɛt n ṭṭiq, ma yella lḥers, sɛan lextyar ad kemmlen ad ddun deg lameṛ-nni, dɣa ssnen Lmasiḥ, neɣ ad t-nekren. Nwala yakan di Tira Iqedsen anda Buṭrus, anda i t-yenker, mi akken i t-id-steqsan, nnan-as ma tessneḍ argaz-agi, yenker Lmasiḥ. Yewɛer ccwal a Dda Yidir, yewɛer lḥif, yewɛer lḥers. Nekkni nekker-d akka di temẓi-nneɣ, nekker-d di tmurt anda yella cwiya lḥers, axaṭer akka kul agdud yettimɣur, yettnerni. Agdud-nneɣ aṭas i yellan fell-as uzaglu, seg wasmi i yella d agdud, mačči d yiwen n ubrid, d leqrun i iɛeddan fell-as, mazal agdud-nneɣ mazal cwiya di lḥers, axaṭer mazal ur yeffiɣ ara ɣer teswiɛt-nni anda yessen talelli, talelli n uxemmem neɣ talelli n umeslay. Ɣef annect-agi, tiswiɛin n ṭṭiq tikwal weɛrit i wakken amdan ma yella yufa lḥaǧa tajdiṭ yessenfeɛ deg-s, yeẓra lḥaǧa, akken neqqar, ufiɣ tura abrid, neɣ ffɣeɣ ɣer talwit. Wid-nni akken yeffɣen ɣer talwit, llan tikwal d leḥsed, neɣ d tiswiɛin anda ad d-yefk Rebbi, anda ad ilin widak nniḍen ur iḥemmlen ara ma ad walin yiwen yeffeɣ ɣer talwit neɣ yeffeɣ ɣer littseɛ, mbeɛd ad t-ḥerṣen, neɣ ad t-zeyyren. Ẓẓur-nni kat umi qqaren la pression, tgellu-d tikwal amdan anda ad ibeddel tamusni-nnes, neɣ ad tt-ibeddel axaṭer yettwaḥres. Rebbi yeẓra d acu nettɛac, yeẓra daɣen d acu anda tewweḍ tezmert-nneɣ. D ṣṣeḥ, d tidet, Sidi Rebbi, neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-d, iweṣṣa-yaneɣ-d i wakken ad neṭṭef, ad nili d tigejday, nerṣa di lqaɛa, nerṣa di lsas i d aɣ-d-yefka, i wakken ur ten-nettu ara, i wakken ur ten-nekker ara. Amrazg, yal yiwen yeṭṭfen di Lmasiḥ, ur t-yettu ara di teswiɛt n ṭṭiq neɣ di teswiɛt n lxir. Axaṭer tura, taswiɛt n ṭṭiq tezmer lɛebd, amdan ad yettu, ad k-d-yini dayen nettu-t, nekker-it. Bɛed ad d-iniɣ kan ɣef Yub, akken i s-neqqar Sidna Yub, telḥeq-it-id yiwet teswiɛt anda tameṭṭut-is tenna-yas: "Ttu Rebbi-agi-inek, atayen thelkeḍ, tnegreḍ, temmuteḍ, ttu-agi Rebbi-agi." Yenna-yas: "Xaṭi, ur t-tettuɣ ara." Yeṭṭef dɣa deg liman-nni kat iṣeḥḥa. D win umi qqaren, dɣa d tidet, ma yezmer ad t-id-iniɣ, a Dda Yidir, ma semḥen watmaten, mačči xaṭer di tutlayt-nneɣ llan aṭas n leḥwayeǧ deg wayed nestenfaɛ, yeqqar-ak ad nerreẓ wala neknu. Akkagi dɣa di tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di tasayt-nni kat, ad nerreẓ wala neknu. Dɣa akka d tidet, ad neqqim ncudd ɣur-s, yal kan ad yeḍru ayen ara yeḍrun. Ɣef annect-agi, icba-d Rebbi amdan ara yeṭṭfen, ɣas akken tiswiɛin weɛrit, azal-is d ameqqran, lɛebd-nni akken i d-iweṣṣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-k ma iruḥ-ak baba-k, ma truḥ-ak yemma-k, neɣ ruḥen-ak watmaten-ik, ad k-d-fkeɣ nekkini kter. Akter, d ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweṣṣa-yaneɣ-d, yenna-k ad ilint teswiɛin n ṭṭiq, lameɛna ṭṭfet kan, aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Tanemmirt a gma Ɛli, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet tnagit akka, cchada, yeɛni ɣef win ɛnan Zemreɣ ad d-iniɣ lqanun, lwaǧeb unelmad. Zemreɣ ad d-iniɣ asmi nebda tidwilin-nni di ṛṛadyu, nekk d gma Ɛebdennur, 1990, asmi nebda tidwilin-nni n wawal n tudert. Uran-aɣ-d kra tebratin, ɛyun, ttnaɛilen deg-neɣ, ttgallan deg-neɣ, ad tḥebsem abeccer-agi n Lenǧil, neɣ ad ken-nneɣ. Dɣa nekni, di teswiɛt-nni, yuɛer, yernu asmi i yebda akken umenɣi di tmurt, akka ccwal aṭas di tmurt-nneɣ. Nekni neqqim zdat Ṛebbi akkagi, nẓul, nedɛa ɣur Sidi Ṛebbi, amek ad nkemmel, amek ad neḥbes. Yeɛni, Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus imeslay-d, yerra deg wulawen-nneɣ ixemmim-agi belli ilaq ad nkemmel ccɣel-agi. Yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ a gma Ɛli, lukan nkemmel lxedma-nni, Ṛebbi ad d-yesbedd wiyaḍ-nni ara ikemmel, axaṭer yiwen ur yezmir ad iqerreɛ lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi iẓur-d tamurt-nneɣ, isers-d tamuɣli-is fell-as, iḥemmel agdud-nneɣ, yebɣa ad ten-isellek. Nwala ass-agi, neḥmed Ṛebbi, wa t-neckeṛ. Acḥal lfakya meqqret annect-ili-tt di tmurt-nneɣ. Ad t-neḥmed, wa t-neckeṛ ɣef yimdanen akk yettwaselken, ɣef yimdanen akk iɛeddan si ṭṭlam ɣer tafat. Ass-a ad nadi di lferḥ, di telwit. D acu, yeɛni, ma nhedder akkagi, ẓriɣ tenniḍ-d, ad d-ɛiwdeɣ nekki, belli yella leɛtab. Ur ilaq ara nettu belli Sidna Ɛisa, netta d amezwaru i neɛtab fell-aɣ. Nwala amek iɛac, amek i kkren ar ɣur-s, ẓriɣ ulac amek ur ɛerḍen ad s-xedmen akkagi, amek i s-sudin ar tisiwaḍ, ssawḍen armi d zzenzen, armi d sellmen ɣer gar ifassen n yimcumen, yettwasemmer. Lameɛna, yeḍra-d wayenni, axaṭer yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ittefk Lmasiḥ, ittefk Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi ad yettwasemmer ɣef umidag. Nwala dagi lqanun, ayen isbedd Sidi Ṛebbi di tazwara, Sidna Ɛisa ur iwexxer ara i leɛtab-agi. Yeẓra ayagi d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ulamma d nekni, lwaǧeb, lqanun, tismar yellan ɣef unelmad, ad yettnadi amek ara ikemmel lebɣi n Sidi Ṛebbi ines. Wamma, yeɛni, lxuf, tagadin, leɛtab, dagi ur nezmir ad d-nini belli ulac win yuɣalen d amasiḥi, ifuk fell-as leɛtab, ifuk fell-as ccwal n wiyiḍ, xaṭi. Sidna Ɛisa yesɛalem-aɣ-d, yenna-d yakan anelmad-iw d acu i t-yettrajin, yenna-d lwaǧeb fell-as ad ibibb amidag-is, yeɛni ad yeqbel i wakken ara yenɛettab ɣef ddemma n yisem-is mkul ass. Ɣef wakka, ihi amdan ittefk ad yers lexbar, ad yefhem tikkelt i dayem belli anelmad n Sidna Ɛisa ur yelli ara iman-is, ur yeqqim ara d agujil, yella Sidna Ɛisa yid-neɣ, am wakken iweɛɛed belli ad yili yid-neɣ alamma d taggara n ddunit. Akken d-tenniḍ a Dda Yidir, ama d taggara n ddunit, axaṭer deg ddunit-agi yella deg-s ṭṭiq, akka, akken i d-nexdem tadwilt-nni tamenzut, nehder-d ɣef Adem akked Ḥewwa, makken ɛṣan lamer-nni n Sidi Ṛebbi, leɛtab ikcem-d, yenna-yas i tmeṭṭut, s leɛtab ara tafeḍ tadist, i urgaz yenna-yas tura s tidi-inek ara teččeḍ, ayen ad d-tɣelteḍ. Ikcem-d leɛtab, yeɛni d amdan i s-yellin tawwurt i cciṭan, yeɛni yelli-as tawwurt. Wamma yesɛa, lawan-nni yesɛa tazmert i wakken ad s-yini ala, meɛna asmi i s-yelli tawwurt, cciṭan ur ikesseb ara, ur yettawi ara ayen ur s-yefki ara umdan, ur yezmir ad, xaṭer Ṛebbi ixleq-d amdan d ilelli, ula d Ṛebbi ur t-izeyyer ara, ur s-yexdim ara la pression. Acu kan, akka i d-tenniḍ, tazwara, cciṭan yesseqdac, yettarra ẓẓur ɣef umdan, la pression ɣef umdan, i wakken amdan yekkat ad yelli ṭṭaq neɣ ad yelli tawwurt. Akka i nettwali, yeɛni, tiswiɛin n ṭṭiq n tmurt, ur yellin ara d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Mačči d lebɣi n Sidi Ṛebbi akken amdan ad yettewwet, axaṭer amdan yella d ilelli, ur yexdim ara ad yettewwet. Amdan yefka-t-id Ṛebbi s leɛqel i wakken ad imeyyez, i wakken ad yawi abrid anda ad yili di telwit. Akka i tt-id-imenna Sidi Ṛebbi, d wagi d lqanun n Sidi Ṛebbi, i wakken ad tili lehna, ad tili la paix. Ccwal anwa i t-id-yettawin? Yettawi-t-id win umi xerben lecɣal deg uqerru-s, neɣ xerben lumuṛ, neɣ ur yesɛi ara lefhama, xerben-as lumuṛ d acu d ddunit, i d acu daɣen i d talsa, neɣ d acu i d tudert. Ɣef wannect-agi, win umi xerben lumuṛ-agi kat, yuɣal iqeddec contre nature, ixeddem ayen iwufqen ara lqanun n talsa, neɣ iwufqen ara lqanun akken t-id-ixleq Sidi Ṛebbi. Tura ma lɛebd yesɛa cwiya n leɛqel, yettmeyyiz, yezmer ad k-d-yini d acu d-yusan si Ṛebbi, d acu d-yusin ara si Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, lɛebd yettmeyyizen, ma ileḥḥu akked Sidi Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad txalfeḍ lqanun n Sidi Ṛebbi, ad d-tiniḍ nekkini leḥḥuɣ deg Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ma yella Ṛebbi yettak tudert. Ṛebbi yettak tudert, ixleq-d imdanen, kečč ad tneqqeḍ lɣaci, ad d-tiniḍ nekkini deg Ṛebbi i leḥḥuɣ. D lmuḥal, axaṭer Ṛebbi d win yettmuddun tudert, Lmasiḥ yenna-tt-id, yenna-k, usiɣ-d ad fkeɣ tudert i wakken ad tɛacem. Usiɣ-d ad wen-fkeɣ tudert, tudert n lebda. Alors, tura yiwen ad ak-d-yini, nekkini ad nɣeɣ flan, neɣ ad nɣeɣ akka, ad nɣeɣ akka, ɣef isem n Ṛebbi, neɣ ad t-ǧeɛleɣ akka, neɣ xedmeɣ akka, neɣ ad snegreɣ tagi, neɣ xedmeɣ tagi. Wagi mačči d lecɣal n Sidi Ṛebbi, ur d-usin ara, ulac-itent di la nature n Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-a, lɛebd ma yettmeyyiz, ad d-yaweḍ lweqt ad k-d-yini d acu d-yusan si Sidi Ṛebbi, d acu d-yusin ara si Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, tura nekkni, lqanun i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, asmuqeḍ la loi, neɣ ccariɛa, yefka-tt-id Ṛebbi, yessers-itt-id Ṛebbi i wakken imdanen ad ɛacen s lqanun-nni, ad ɛacen di lehna. Asmi amdan ur yezmir ara, ur yezmir ara à 100%, xaṭer l'homme est faillible, argaz yesɛa cwiya, amek s-qqaren, la défaillance, mačči cwiya, aṭas. Aṭas, ɣef wannect-agi i d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnig, zemreɣ ad d-iniɣ nnig lqanun, axaṭer yerfed lqanun ɣef tuyat-is. Axaṭer win, ɣef leḥsab lqanun, yeɛni ɣef leḥsab lqanun n la nature. Nwali, amek s-qqaren, Lazare yemmuten. Lazare yemmut. La nature yenna-yak ma yiwen yemmut, 3 yyam, il est décomposé, yerka, ur yezmir ad yuɣal ar, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessekker-it-id si lmuta, bac kan ad teẓreḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tazmert nnig lqanun, axaṭer yusa-d ad yefk tudert. Ihi d netta i d lqanun, mačči d lqanun ufurṣi neɣ n zzur, lameɛna d lqanun n tlelli. Amin. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef yimeslayen-agi. S tidet, Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ igenwan, yerra kullec seg ifassen n Mmi-s ɛzizen Sidna Ɛisa, yezmer ad yesseḥlu amuḍin, yezmer ad d-yefk, zemreɣ ad d-iniɣ ifadden d usirem d tudert i win ara yetteklen s yisem-is. Ihi aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi, am akken i d-neqqar, ad s-d-ɛawdeɣ, lweqt yettazzal. Ihi qqimeɣ-d kan tura i wakken ara nsellem ɣef watmaten d tisetmatin i d-yettaken tameẓẓuɣt i tedwilin n wawal n tudert. Nessaram belli d ayen i wen-iɛeǧben, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem, neɣ ma la teḥwajem adlis n Tira Iqedsen ɣef wayen nhedder dagi, arut-aɣ-d, nekkni s lferḥ ameqqran ad wen-d-nerr lǧawab, u ad wen-d-nefk idlisen-agi i deg i d-njebbed aselmed n tedwilin n wawal n tudert. Ma teḥwajem daɣen asaru-nni n zzman n Sidna Ɛisa, s lferḥ ameqqran ad wen-t-id-nefk. Ihi tura qqimeɣ-d kan ad wen-nini tanemmirt, ad ken-ibarek Rebbi, leɛnaya n Sidna Ɛisa ad tili fell-awen irkul. Amin.